Mongatu ambiri takhuzidwa ndi uthenga wachisoni umene unatipeza okhuzana ndi imfa ya malemu Honorable Madaliso Kadzombo. Imfa imenetu yabweretsa shoko kwambiri potengera kuti sitinamve zokhuzana ndi kuti amenewa akudwala kapena agonekedwa mchipatala ndi zina zotero. Paja iwowa atisiya pa 8 January 2026 ndipo potengera ndi uthenga amene amafotokozera akuti chimenetu chawatengera kuli chete ndi vuto la asima. Ayi ndithu makosana apa sizinakhale bwino kunena mona mtima chifukwa chonena kuti aside of political affiliation Madaliso Kadzombo anabweretsa vibe yamphamvu kwambiri makamaka pa nthawi imene anali ku parliament. Makamakatu chifukwa cha voice yawo komanso theme control kubwera pamenepo ndekutino ulamuliro komanso charisma imenetu anali nawo aleti Kadzombo ku parliament makamaka pamene amagwira ntchito ngati first deputy speaker of parliament. Ambiri parliament session yawo timayifira kwambiri makamaka kwa amene timatsatira za ku parliament. Pajatu iwo anali more than munthu wandale tikatsatira bwinobwino family background yawo imaoneka kuti iwo atu anali descendant wa malemu Dr. Kamuzu Banda zimenenso zimaoneka ndi dedication imene anali nayo ku chipani cha Malawi Congress Party komanso ku dziko la Malawi. Mwachitule chabe kumbali yokhuzana ndi mbiri yawoto ku nkhani ya ndale paja iwowa amachokera ku Kasungu East kumene anawina ngati phungu wa nyumba ya malamulo kuchoka mu chaka cha 2014 komano mu nthawi imeneyo iwowa anali phungu wa independent komanotu mmene tafotokozera kale kuti anene ma roots aku chipani cha Malawi Congress Party ndeno ngakhale anali phungu wa independent iwo anali loyal ku usogoleri wa chipani cha Malawi Congress Party. Ndiye mu chisankho chinachitika mu chaka cha 2019 iwaso anazapambana ngati phungu wa nyumba ya malamulo kumeneko ku Kasungu East atapita ku parliament ndi kumene apeza zoti anasankhidwa kukhala first deputy speaker of parliament kumene anagwira udindo umenewo kuyamba mu chaka chimene cha 2019 mpaka kufika mu chaka cha 2025 parliament imene inatha. After zisankho ndi anapeza zoti sanachite bwino pa zisankho zimene zinachita pa 16 September 2025 komano tuti kakamba zako parliament imene agwira ntchito kumeneku ngati first deputy speaker of parliament. Chinthuto chimodzi timene tingawakumbukire nawo ndichonena kuti anali ndi serious approach makamakatu pofuna kupanga handle ma issues kumeneku komanso kupanga enforce order mu parliament. Incident imene timayikumbukira kwambiri ndi jayo imene anazauza Samia Suleiman nthawi imeneyo Samia Suleiman ali phungu wa nyumba ya malamulo anazawauza ato kuti atuluke ku parliament chifukwa chani chifukwa chonena kuti sankasatira ma standing orders akumene ku parliament kuphatikiza pamenepo amakhangati akusokoneza ndi pajati kwadziwa kale Samia Suleiman imene amapangira ndi aggressive approach pa zokambirana kumene ku parliament ndi chifukwa chake leti Honorable Kadzombo adalamula Samia Suleiman kuti atuluke ku parliament kumeneko. Zimene zitu zinali ngati symbol imene imaonesa kuti leti Honorable Kadzombo ku parliament samafuna zoti kuzichitika zibwana amafuna ndithu kuti malamulo azisatidwa bwinobwino. Kumbali tu yakudera kwawo ku Kasungu East komanso ku chipani cha Malawi Congress Party iwo atu ku constituency amawatenga ngati mwana wa mmodzi makamaka ndi mmene amaonesera kumene ku constituency ambiri tikuwatsata bwino kuti amene anali munthu ozichepesa kwambiri amene amakonda kucheza ndi munthu wina aliyense ku constituency kumeneko komanso in Malawi asijeno monga ambiri tikutsatira bwino kuti anthu akafika pa status yomwe anali aleti Honorable Madaliso Kadzombo anthu apasi samawerengera amatengedwa to ngati anthu osafunikira komano iwo sanali ngati motero amacheza ndi wina aliyense mosatengera status ya munthu ameneyo. Ngati ambiri timapanga notice iwo amakhale kumuzi kumene amapeza zoti akupanga participate makamaka zochitika za kumeneko timaona nthawi zina apeza zoti avala zachipani akuvina ndi kuti ndi azimayi soka video kamene kakwenda pambalipo paskini panopo muona kuti amakhala kuvina ndi azimayi achipani kumeneko kumbali to yaku chipani iwo atu amakhangati mlatho
kapena bridge yolumikiza pakati pa zinthu zimene zinkachitika kalekale mu ulamuliro wa Dr. Hastings Kamuzu Banda makamaka zikhalidwe zimenezo komanso mu ulamuliro wa chipani chimene cha MCP mosogozedwa ndi Dr. Lazarus Chakwera. Kwambiritu amalandira ulemu chifukwa choteteza zikhalidwe zabwino za ku chipani chimenechi cha Malawi Congress Party. Tikayang'ana beyond politics, iwo atu nthawi zambiri ambiri sizimaona ma television akupereka upangiri pa nkhani yokhuzana ndi zaumoyo, komano kunena zona ambiri mwina sitikudzindikira. Iwo anali munthu mmodzi amene amamenyera maufulu makamaka kuti kuzipatala kuzipezeka mankhwala. Zipatala zimenezo ndekuti zakumamezi mankhwala ake okhuzana ndi nthenda za asima. Paja iwowa history yawo akuona kuti amavutika kwambiri ndi nthenda imene ya asima. Ndiye ngati munthu wa udindo amakhala akumenyera nkhondo kuti muzipatala zakumamezi kuzipezeka mankhwala komanso zipangizo zokhuzana ndi matenda amene a asima. Komano sizimayikidwa pa air kama television zimenezo amazichita behind the scene. Iwo atu kumbali amaphunziro komanso za chinyamata ni munthu mmodzi amene amakhala akuthandiza ana amene makolo awo ndi osowa kumeneko ku Kasungu, chifukwa amakhala akulipira ma school fees kwa ana amenewa ana ochuluka kwambiri amene amalandira ma school fees kuchoka kwa amenewa Madaliso Kazombo. Ndalama zake osatitu za ku constituency komano zawo za nthumba. So you can imagine how good the guy was. Tikakamba kumbali ya ulimi ndiye paja tikudziwa kale kuti ku Kasungu ndi kumene kumalimidwa kwambiri ulimi wa foja. Ndiwo amakhala pasogolo kumenyera ufulu alimi a foja amene makamaka kumbali ya mitengo. Kazona kuti mitengo sikuyenda bwino, analitu munthu mmodzi amene amapusha kuti mitengo kuauction kuja ikhale kuyenda bwino. Tingafotokoze motani kuti iwo akakondwa kapena akaonesa mkwiyo zimayenda motani. Iwo atu makamaka anaonesa mkwiyo pamene anatulusa Asamiya Suleiman komanso aphungu ena ku parliament makamaka amene amaoneka kuti samapanga follow ma standing orders akumene ku parliament. Kumbali yoti akakondwa ndi muja tinazoona kuti amaphika muthaso kuona muka video kameneko amakhala kuyitanisa anthu kuchoka kumadera osiyanasiyana kubwera kuzasangana limodzi kumeneko ku constituency. Titha kuona muka video kameneka. Ijo ndidziwa ife choti panyoero yamika Mulungu kuti wani moyo davutika nthana yake ni COVID kwa Mulungu atisamalira. So umu muli ndiye nkhani numu takizo phika pano yemupi uzitsika mpanga za wanthu akumudzi umu muli lulenda umu chita nawo amenero basi maofozi vapyakale taika vinomo vingapo vine vapyaipi basi moti masana wano uli mkoke ali mwana agwiritsa usamalia ma area chairman MP kuti ukhale MP munthu ofuna number 1 ndi area chairman. Vanthu akuma branch waje very very important masamalira ndeno panywere basi yalakwa iyi yalakwa iyi so apa basi kungodikira kuti vibwadeko basi pene kuti anyezi ndizi zake basi koza maayi vambiri vapya sina kugonera mpaka zimenezi. Chabwino taonatu pamenepo amene zimakhalira. It was the moment of joy kumenetu amayipanga exercise ku constituency kumenetu amachokera. Monga tanena kale kuti family background yawo ndi yokhuzana ndi ku banja la malemu a Kamuzu Banda. Ndi ena mwa abale awo odziwika bwino ndi kuti ndi Ken Kandodo pambuyo mwa Kandodo anazikhalapo nduna kenawonso abale awo ena ndi kuti ndi Akhombeze Kandodo Chiponda amenenso mbuyomu anali anduna azaumoyo. Ayi ndithu imfa yawo yasiya gapo ku mtundu wa Malawi makamaka ntchito zawo tizakhale uzisowa ku Malawi. Ifaru tinene zona sizophweka kupanga control ku parliament kumenetu kunali aphungu a nyumba ya malamulo ochuluka kwambiri. Mulamuliro nthawi imeneja kunali aphungu kwana 193 paja kumeneko amakhala kwawo za aphungu amene wakuti kumeneko sikunsika ndi nyumba ya malamulo akuyeneka ndithu kuti azitsata malamulo kumeneko. Komanso chikhalidwe ngati ma parliamentarian yomwetu siganyo masewera sitingatenge for granted makamaka kumene tikuziwira amene amapangira aphungu a nyumba ya malamulo ku parliament. Uthenga ochoka ku Malawi Fox News 18 uthenga umene ukupita ku banja la Late Honorable Madaliso Kazombo. Tikuziwa zona kuti muli munyengo yowawa kwambiri pa nthawi imene mwatayatu munthu ofunikira kwambiri ku family yanu amenewa
tikuzindikira kuti anali bambo, anali ankolo, analitu nzati ku family imeneyi, ndi kuchoka kwawo asiya gapu yayikulu kwambiri makamaka pa responsibility imene anali nayo. Pepani kwambiri chifukwa cha imfa imeneyi, mwapaderadera ndi kupepesa kwambiri kwa anzanga amene tinagwira naye ntchito m'mbuyomu, amenetu ndi Edina Kazombo. Makamaka chifukwa cha imfa imeneyi tikuzindikira kuti nzathu muli mu nyengo yowawa kwambiri, nyengoto imene mwataya okondedwa wanu, mchimwene wanu. Pepani kwambiri, Ambuye akutonthozeni mu nyengo imeneyi. Tili limodzi ndithu mu nthawi yowawesayi. Kumbalitu ya ku chipani cha Malawi Party tikupesa kwambiri makosana kumeneko omwe aluzatu munthu ofunikira kwambiri. Ntchito zawo Madaso Kazombo ambiri tikuzitsata bwino, anali munthu wozipereka kwambiri ku chipani. Ndi zambiri zimene Madaso Kazombo anachitira ku chipani cha Malawi Party. Pepani kwambiri chifukwa cha imfa imeneyi. Ngati dziko tili odandaula kwambiri chifukwa cha imfa ya Honorable Madaso Kazombo. Monga amene takambira ma service amene akhala akuchita ku mtundu wa Malawi ndi ma service oti tizakhala tikuwasowa kwambiri. Taonani ma school fees amene ana amalandira si chinthu chophweka, ndi chinthu cha mtengo wapatali, ndi ochepa amene amakhala ndi kuthekera komano kuganizira kuti athandizenso anthu ena osowa. Pepani mzimu waleti Honorable Madaso Kazombo uwuse mumtendere. Mwina muli ndi uthenga wa chipepeso, ngati uthenga ulipo mutha kufotokoza comment section uko, koma molemekezanso uthengatu wa anzathu.